I am indeed grateful that my sister, the Right Honorable Justine Kasule Lumumba, is pledging to work hard with the party and indeed in government to make sure that the relationship between the party and the government is properly synchronized. I would just like to show you the giant called the National Resistance Movement Party. That if we use our structures so well from the village to the national level, I don't think any political party or anybody can challenge our existence. In me bedo atera tye ka neno watin i Wan Luo TV abijolo in i yubwa ma walwongo ni ngec ki ngene nyinga Emma Akwero abibedo ka doro iwu program man. Jwi awaco iwu ni program eni obedo program ma wakelo iwu lutinowa, omegiwa, danowa ma gitye ka tic maber tutwal i department mapatpat i kit me cwiny wibye, i kit me tuku, kit me biacara. Tin ki yom ic madit dok ki woro madit atye ki Secretary General me NRM ladit Honorable Richard Todwong. Honorable abijoli i Wan Luo TV. Apwoyo tutwal amoto jo atye ka neno TV cawa man ki amoto in akwero me bino ka penyo apeny ma imito penyone. Honorable, angeyo ni in tye ngat ma itye busy nongo itek tutwal ento wamito pwo ni in me kwanyo kare me lok kedwa tin. Wamito kong waniang kong jami me i kom Honorable dano ma itye busy itye timo tic mabeco i kin piny wawinyo dwoni i radio waneni cawa okene i TV ni itye loko leb munu ento tin wamito walok lebwa wakur me leb Acholi wamito kong waniang kit kwoni ocake kwede me o me bedo wa Secretary General. Ber an apwoyo tutwal ipenya peny ma onongo atamo ni pe ibipenya kit ma kwona ocake kwede an kinywala i nino 24 me dwe me 11 i mwaka 1973. Babana nye Lyelli Savio Ojwang Awany ki mamana nye Delphine Acibu en pud kome kwo. Kinywala i kare ma minno pud okwanyo gamente akwanya. Wan wabedo litino ma kinywalagi i ot yat anaka pien ot yat anaka pud kiyubo ayuba ka wiya po kite kibedo atita kwede. Dong wora oa ki i dyekal malac, dyekal malac ma tye i pa Lami pa Ira ma ocakke ki i bolo pa mac ma tye i awere, awere ma laka nam. Ka omedde odonyo i pa Ira i atanga lacek ocoti, ka okato odonyo i acwa, buto mukene obino i koc. Watye ki famili wa mukene i koc ka dong mukene ocito i pa yera ma piny tung purongo i anaka ka ma wan kinywalowa ki iye. Me a ki i awere pa mac but famili wa mukene ongole ocito i lango dul ma kilwongogi ni amac i lira meno pole weng obedo jo ma gia ki i famili ma megwa lango amac ci wa a ki i famili malac ma ka ni i kom me district watye i pol districts me Northern Lango, Oyam, Oyam, Kole ki dong me cito kwede tung Otuke. Ci man wun Pole wungene? weng jo wa mukene wangeyo mukene pe wangene. Ka obino tung botwa kany ineno watye i Gulu, watye i Amuru, watye i Nwoya, but jowa mukene tye i Omoro. Omoro en ka in itye ka donyo Gulu ka ma forestry tye iye, lupalami tye kenyo, but family wa mukene tye kenyo, ci waa ki i dye kal malac en eno. Adada eni. Yes. Amito ke ibokiwa kong ngo ma dong gin ma romo waromo penyone ki leb munu ni ngo ma memories ni me dongo i Nwoya. Wiya po maber ni onongo acako kwanna ki i anaka, anaka kilwongo ni CMH. Wora obedo la UPC, ento la UPC ma Lakatoli. An wora onongo tiyo tic pa gamente kare mukato angec, en obedo la prison officer. Ci kit ayelayela me dog tic pa gamente nicakke i kare ma obote me acel odonyo kwede i ker, oo kwede i kare pa min. Obedo ka nongo ayelayela me dog tic. I kare ma Obote me acel obedo i ker, en obedo ngat acel ma obedo ka gwoko luministers ma Obote omakogi, luministers pa Obote ma Obote ocito otweyogi i Karamoja. I kare eno nongo kot tye acel keken i kom malo me Uganda, kot nongo tye Gulu. Dong en aye nongo calo prison warder kelo jo-ni i kot. Nongo oa ki Karamoja, kelogi i kot Gulu ka dwokogi i Karamoja. Dong ki kit kare eni en omako lurem ki joni. Mako lurem ma en omako ki joni kara Amin pe oneno ki wang maber. Dong i kare ma Amin oturo gamente, i kine me mwaka 75 75, en obedo i kin jo ma Amin ocako yenyogi me aneka. Ma kimako en. Ki i Luzira, kiterone dong kimito terone i firing squad ka ma kilwongo ni Namanve, ma tin dong tye Industrial Park-ki. Ci ki gum pa Lacwec ki ber kite dog ticce, onongo ngate mo tye ma onongo ngeyo en, ma onongo tye lamony pa min. Ci dong i kare ma dong kilunyo bongo ki i komgi, kiruko hood macol dok i wigi, dong kitye ka terogi for firing squad i Namanve Forest. Ma guo tung Cireka, lamony acel ojuko Land Rover ma onongo tye ka terogi i forest. Pien amin kare ca-nu ka mito neki, tero luneko i bunga con, ka dong wun ma kibineko-ni dong wucito wunongo jo ma wubineko dong i bunga kunu. Ci i kare ma guo Cireka, lareme-ni oyabo dog Land Rover ci okwanyo en-nu ki i mutoka. Ci owaco ire ni, In pe ingeyo an? Eni direction me Gulu ocimo Northern region, Northern Uganda. Ci ada Muzee ocako wot ludok labongo bongo i kome ki Cireka ongolo tung Gayaza Zirogwe i kine piny kenyo me cito yo Gulu, obedo apenyo yo. Obedo ka wot wek dano pe otam ni en ngat a ngeyo piny. Obedo ka wot calo lapoya. Litino obedo ka ringo kore. Meno kite en tito wa ba? Litino obedo ka ringo kore. Kilwongo en ni Mulalo, Mulalo. I leb laka Mulalo nongo lapoya. Kibedo ka ringo i kore, obedo ka kwanyo lumgi, mako yugigi, ketone i kome. Meno me diverting attention ki i kome wek en elwi ki i cing gamente pa min. Ci owoto pi cabit cok aryo. Oo Kiryandongo. Kiryandongo, ka in io Kiryandongo, ineno bridge moni eno ka ma kilwoko iye mutoka i teng yo-ni, farm pa gamente onongo tye kenyo ma dong kombeddi tye farm pa mukwano. En onongo tye Uganda Prisons Farm. Lureme mukene onongo tye i farm kunu calo gin lu prison. So obedo i teng bridge enoni pi nino acel nyo aryo me kuro kit me lipe me donyo i barracks ka waco ki lureme me barracks ni piny onyweno Kampala kany. Dong i kare ma en oo bot jo lureme kunu dong inongo lareme acel wod lango a ki loro. Giloko kwede en dong gicako planning kit me ngolo Karuma Bridge pien lumony pa min onongo gitye i Karuma Bridge. Ngolo Karuma Bridge onongo ayela ci ginongo ciling giwilo taa ki ciling ki kongo me miyo ki mony. Gipuk con adada nino ma dong gitye ka lwi. Gio i bar, i road block kine ka ca 11 me odiko 12. Ginongo lumony pud tye ka buto, kadi wa wan watye ka cito i poto pien giwoto ki tractor ma otingo kwer i ngeye. Ci jo-ni otamo ni gin lupur ma gitye ka cito ka puro poto laka Karuma. Giminigi kongo, giminigi taa ki ciling, guye gikato. I kare ma en oo gang, wiya po onongo pud atidi. Tyene okwot calo apim, nineno wai tyen lyec. An abedo ka walo longe ki abedo ka penyo ngo abedo atime. Pien ki gang nongo dong kiyiko, dong ingeyo ni oto oko. Dano okok, dano otimo kiyiko ci otuc mere litweny i dyekal. Dano dok ocako kok calo wai gosse oko otuc. Ci dong i kare mutuc dong en owaco aa en ingeyo amin, amin obilubo kore wa gang. Gin na tye myero kiring kicette ki caro pien amin ka dong iringo icito i dye lum i caro pe lubo kori. Ento dong waringo dong wacito dong i caro i ka ma kilwongo ni Aporo Lala i wi Anaka ka ma onongo farm tye iye wabedo dong kabedo kunnu paka dong amin dong kiryemo ki i ger. I kare ma amin dong kiryemo ki i ker wadwogo ka maleng wacako medde ki kwan. Meno aye tye mwaka adi? Nongo atye i kine mwaka amin kiryemo 78. Na atye i kine mwaka abiro, abiro, aboro, abiro abicel. Onongo bene pud itidi. Onongo pud atidi, but onongo dong angeyo piny, wiya po. Pien lumony ma gucito ka ryemo jo Amin i West Nile, wiya po onongo gikato ki lori anaka kenyo, onongo mon cito keto boko lwedo i komgi, gigoyo lai i kom lori, wiya po. Jami meno aye wiya po i koma, pud wiya po i komgi. Ci wacito. Wabedo i caro. Ma wabedo i caro, gamente pa Obote olwongo Muzee ni odug cen ka tic. Muzee odwogo ka tic, ocito ocako tic Luzira. Dok odok cen Dok odok cen calo prison warder. Wabedo kenyo, olwongo an abino ka kwan, wabedo akwana cinge ki Luzira kenyo, ki dong pol dongo weng wabedo ka dongo ki Luzira i mwaka 80 ki wiye. En dong kukukuku mutimme i kin gamente pa Obote ki gamente pa ki jo pa Tito dok oweko dok wamako lakwici wadok gang ci dok wabedo gang. Dong ki kit ayelayela eni o weng, nino mo ma watye ka boko lok kwede an apenye ni ngo mono ma weko lobo pe bedo ka yelayela kaman? Pien onongo cwinya cwer i lok akwan pien ca weng ka kukukuku ocakke aringo acito gang lutic lumer me kin gang gimato Taa ki buk weng i dwogo i cukul nongo buk peke. Ci apenyo muzee ni ngo weko mono joni pe cako balo bukke me mato taa. Ci dong ocako tita dong story me lobo ki ngo eweko dong omegina mukene gumoko ni ah gin twero gidonyo i mony wek gi stabilizing lobo. Wan mukene wan watemo line mukene and wamedde ki kwan watyeko kwan then wadonyo i politics. Ibedo latin ma ryek ma maro kwan. Pe awaco ni abedo ngat aryek of course. Wora onongo tye ki litino madwong, en onongo dano ma Rubanga omiye mic me bedo ki mon madwong, ci litino bene odwong. An litino madwong-ngi omyero inyut ire ki i gang ni in itye committed lok akwan and in iryek me ka en eketo cilinge manok i komi in ibikwano. Ci ada I was one of them ma oketo cwinya i kome pien aketo cwinya i kwan. Pi kit an abedo ka so acako winning kong ki family scholarship i kin litinowa madwong-ngi myero anyut ni an angeyo dok mita tye i gang kwan. Meno scholarship me kwan ma me primary me secondary? Me primary. Ma akwano maber kong otera ki anaka okwanya otera bot laminne Mary Akulu ma en obedo min ot pa lapwony langol me Koro dong kombeddi kwogi weng gurwenyo oko. Abedo ka kwan i Cent Joe. I Gulu, i Forgot kenyo. Forgot kenyo, i te gangwa kenyo. I te gangwa kenyo do. Akwano, nongo wawoto ki gar me a ka naka me bino ka kwan. Gar nongo ringo kare eno? Gar nongo ringo do. Wawoto ki gar, wa a ka naka wabino i gar, ka kare me kwan, ayito, ka yweyo ayito gar adok cen anaka. Ci lacen performance-a obedo maber, kikwanya ki kenyo aa wek wayeny cukul maber. Ci ma gitye ka temo yenya cukul maber, Alokaloka me gamente dok ocakke. En jo pa Tito obino, jo pa Tito obino dong, jo pa Museveni dong obino dong oturo gamente. Ma dong jo pa Museveni obino oturo gamente nongo watye i caro. Wabedo o lock down gang pi mwaka cok angwen labongo kwan pien pe ingeyo kit ma pinye onongo tye kwede. Ocakke 86, 87, 88, wadwogo i 84. Ma ka pe imito kwan nyo pe imaro kwan. Wadwogo cen dong wacako bino Gulu. Ma dong mony obino onongo atye i P6. Kiketowa piny. Muzee openyowa ni en pe tye ki ciling madwong ma romo culo dano weng. Imito neno dano adi ma mitigi tye me dok i gang kwan guil cinggi malo. Wabedo kono wan aryo, wan adek keken. Jo okene weng gukwero kwan-nu. Pien mukene, aa wan dong mwonyo balo kwan woko dong, wamito nyom, kono wamito ngo, wamito bedo i gangi wa dong. An ayelo cinga, abedo ngat acel mukwongo yelo cinge. Ci kicwala i Gulu Prison as a reception school i te town kenyo. Kinongo ni aryek mada me bedo i Gulu Prison. Ci lamera madit nyinge Christine ocito openyo kabedo i Negri. Wiya po i kare ma acito i Negri ka timo interview me dongo i cukul, Negri Primary, Sister Veronica onena ci wai an dong adit nyo dong adongo nyo abor nyo adit ci an dong pe atwero donyo i P6 pien me acel an dong adit to mwaka dong okato mwaka pa jo atye i P6 o en pe twero gama i cukul. Wiya po akok ki pig wanga pien amito bedo i cukul eno ni. Ci sister wa en ayela pe ka dong in imito kwan ka meno an abimini test mathematics ki English me neno ka ce in itwero katone wek an aketi i cukul. Kare onongo yo me diro me kwero ita kabedo i cukul. Ci kit ma wiya gire pud pe wic me kwan ma arii gang mwaka angwen kole, apoto, apoto math woko, apoto English woko, anongo zero zero zero. Ento mitina tye me bedo i gang kwan. 50% mono kwong inong kwo na. Zero completely ma kigoyo wa ki iti bene i kom zero. Ento gin acel ma amaro iye sister ni, oneno passion, oneno miti ma atye kwede i kom kwan, ci wek ko en ebimina one term on probation ni on condition ni an pe abibedo the last in the class. Pien onongo tye ka mito ngeyo ka ce an atwero pwonye ma atwero niang. Watino ki litino mogo ma onongo Katole gwokogi i cukul, litino kic ma ticgi mere onongo mere me yubo chapel me legagi, goyo bul i ot legagi, timo jami mogo matino tino me ot lega. Ento ka i kit me kwan onongo pe gitye iye tutwal. Ci dong cista onongo mito pimo wiya ki wi jo ego-ni. Ci oketo ada ni ka an dong aweko joni ego-ni guloya i ot kwan, te lokke ni an dong nongo pe atwero pwonye, dong nongo kabedda pe i gang kwan, dong nongo kimyero kiryema aryema. Onongo watye dano 24 i kilac P6. Leb muno pe angeyo. Boko lok ki leb muno alworo. Gin mo keken pe angeyo. Pe bikwanne. Acako from zero. Actually an awaco ni foundation acako kwan from P6. Pien jami macon wiya owil o weng. Ci ka itito ita gin mo wiya pe wil. Acako mako lurem. Lurem ma acako mako ki i cukul en aye gucako pwonya. Ka watimo peny gitita, ka wacito timo peny gitita. Gin aye dong gutita secret me class ni aa in ibiloyo nyemo-ni kany wi oding ma konye pe tyeko nongo zero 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 jwi in ibiloyo nyeri o. Wan we making sure ni in pe ibedo the last and dano tye ka kwan me bedo number one an abedo ka kwan Me lanyo nyeri. Ci oweko akwano i kom dano 24 ma result me peny odugo abedo namba 21. Iloyo dano adek. Iya obedo yom yom mo. Iyelle. Ayelle yelle mo pien omina kare me bedo i cukul. Dong nicakke kinyi dong position na i class ocako dugo. Maka wiya po adugo namba 16, namba 14, namba 15, 11, 12 dong ajimo kenyo kine 11, 12 ma dong watyeko P7 ki jolowa weng i Negri College. Amedde ki kwan i Negri College. Secondary ni dong ikwano i Negri. Akwano dong ee, dong nongo atye stable. Actually I was stabilizing i senior 3 pien onongo dong gicako pwonyo jami ma angeyo. Luo migration, the Ngoni invasion, Ka lapwony oloko bene nongo me iniang. the kingdoms, the chiefdoms, gi jami mogo dong aniang. Dong acako niang. And atimo peny me senior 4 akato. Kare ma akato, kare eno ni nongo Acholi madwong tye ka mito cito London. Nongo Acholi tye ka cito London tutwal. Ci an bene amito cito London. Kumeno tye ka doko wac kwanno. Ci brother na madit owaco ni no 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 en pe ki ciling me cwala London. Ka an amito kwan, en aye bimedde ki culle gang kwan. Ento ka amito cito London, an ayeny cilinga me cito London. Onongo gigama i Namilyango me timo A level. En lakit junga eno-ni acito anongo Namilyango onongo cata i cukul ma gilwongo ni Chitovu i Masaka. Ento kare eno wan pud watamo ni ah, cito ka mabor i lobo laka kany pe itwero kwan madii pien kunu bor ki gang ki ngo ngo gini. Leb bene pat. Ci dong larem brother na mo onongo tye ki lareme mo i cukul mo ma gilwongo ni Progressive Burger ma nongo pud ocakke acaka dong gicwala kunu. En dong an akwano ki kunu akato magwar adada acito acita Makerere. Dong acito Makerere dong acako yelle dong i kenyo dong. Actually atwero waco ni dong ma dong atyeko kwanna degree na me acel ma dong anongo acako kwo kwona kena dong. Wow. I, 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 i history ni me kwan. Tye very inspirational, Honorable. Kombeddi tye Secretary General i rising over the ranks. Ka awaco apenyi i mwaka 10 angec ne iromo nene ni ibedo nongo Secretary General tinni? Tye gin mo obedo ka timme i kwona ma pe angeyo ni Lubanga en tye ka lok kweda. Wa i kare ma atye ka kwan i Negri, nacoyo i kom desk, nagoyo cella ma tye i suit ki briefcase, ci acoyo ni to dwong in future. Obedo calo Lubanga obedo ka lok kweda. Gin moni obedo ka inspiring an ni atye ki determination ma weko abikwano abedo gin mo, abikwano abedo gin mo. Meno en amito atit ki bulu me i Acholi ma gwok gitamo ni mony obalo kwan giko, kare dong peke me dok i gang kwan, dong gitegiko gidoko dongo dong pe gitwero kwan. An atye labol acel. Onongo pe atwero bedo i opic eni ka onongo ni abedo ki lakit tam ma ka meno. An abedo gang mwaka 4, lumat kongo gumatta, gumato taa ki buka weng, abino i gang kwan ma pe angeyo leb muno, acako from nothing. Kombeddi atwero waco ni atye i kin dano ma cimme pien aketo mitina i kwan. Ci in ma itye gang ma itamo ni mwonyo balo kareni woko ni pud itwero dok iroco kwoni. Oro amito kong wacit kong wayo matidi ka dok wadug wanen kit ma story ni me cung i wi bye dong cakke kwede i nge kwanni. Watye kany ki Right Honourable Secretary General me NRM, latinwa me tung kumalo me Uganda, Honourable Richard Todwong tye ka tito itwa kit kwone i yub eni ma walwongo ni Ngec ki Ngene. Wawinyo lok nyo kit kwo pa dano wa ma gitye ka timo jami mabeco twal i kin piny. Amito kong wacit waywe manok ka dok wadugi.